Mutegeri o Meru TV, ntuku narua ndina nkatha ijiri aja uju, na ndatega cionthe, gutio nkwona iri kidogo, cionthe ni intune, nkariwa i matanga. Lakini uti thina, nontu Murungu niwe atwikite nthiguru ibuiye na mbeca, na ekuru, na nyama, ingukatha Ngai. Ampambire na nkatha ijiri ruterene rwakwa rwa njara ya umotho, nkethia, utege kamera Meru TV, no mbire witagwa atia? Maritwa mbetagwa Kathire. Oni mbetagwa Prisca Miriko kana Mami o Kithinji. Prisca Miriko kana Mami o Kithinji. Ritwa riakwa mbitawa Kevin Marangu. Uni kiri maritwa jakwa, jina ya mtaani ni Mantoshi Orova Mangidi. We, jau ja kurea. Uni mbetawa Boniface Mario Ndokeira. Mbetawa Kagwiria Okaranga. Kagwiria Okaranga. Oh, by the way, ikaranga ukono ukiendia. Naitwa nani? Naitwa Sofia. Sofia. Mbetawa Aston Muriuki mbere ya Green. Uni mbetawa Man UT, Mister Raboko Rabese. Nakwambia. Nakuo. Asante sana. Kawe na maritwa atia wacia? Oh, nandi. Uni mbetawa Man UT, Mister Raboko Rabese. Nakwambia. Nakuo. Asante sana. Kawe na maritwa atia wacia? Oh, nandi ijo. Nandi ugitagwa maritwa jonthe jojo, ku agwitaga atia? Ambita kiana giakwa. Ati, maya tugwathani maritwa jau. Kiuria giakwa ntuku ya narua ni atiri, uni nkari nthiguru gwakwa, twina mwekuru okwa. Ndege yakurukira au twina uni na mwekuru. Na ndege igitira kinyoni iguru, kana ndege ndege kibiri, brrrr, cia cungu. Asante sana. Tukari nthiguru na mwekuru okwa au, ndege ikurukira au, twari na nchambe nguku au, undamitega, mwekuru atega ndege, na nguku etega ndege. Ndege iu etegerwa metho jang'ana? Ugwa wina jairi. Mwekuru aku ena jairi. Na nguku itega u. Na nguku itega u. Nkwona jatano. Jatano ja mitegere? Asante sana. Sofia, uko na miaka ngapi, Sofia? Niko na miaka 70. 17? Miaka 70. 17? Ah, huyu ni mrembo, huyu ni mrembo. Miaka 17 ingukira kuthekwa, ari gwe bwana, ndi gwe 17. Oh, nkuga ni under 18 bwana. Nkwijokira. Na ni nkwona naja ukari. 1952. Kana 53, na miaka ing'ana? Uitu miaka turi. Na nkwona nau ciagite maneno maneno, au sawa. Sasa unajua watu wa town wazeeki sana. Ah, usikubali shamba ya kulipa. Usikubali kuzeeka. Hatuna mashamba ya kulima. Na nauliza, umeolewa? Mimi niliolewa na niko na watoto wakubwa kama hawa. Nilikuwa nafikiria bado ningeondoka na wewe. Asante sana. Swali yangu ni moja tu. Nikuulize, mimi tukiwa nyumbani na wewe, sisi wawili, na tuko na jogoo pale, ndege ipite juu, tuangalie ile ndege, mimi na wewe, na ile jogoo iko pale. Hiyo ndege itaangaliwa na macho mangapi? Matano. Ati ndege itaangalia na macho mangapi? Si mbili. Asante. Macho yangu moja na yako moja, si ndio? Sawa. Asante sana, Sofia. Nice. Ndege yagitirire gwakwa nja. Tukari nthiguru uuni na mwekuru uria okwa. Na itwari na nchambe imwe nguku. Twinthe twatega ndege iria. Metho jaria jategete ndege iu jari jang'ana? Jari metho. One, two, three. Jatano. Asante sana. Mutindo jokangangia. Ambo twire challenges iriku ucemanagia nacio kiri wendia bwa nguo? Challenges iria ntirimana nacio kiri wendia bwa nguo, inya iti nyingi mono, ni nkai, kiri nguo, ja nandi nukwona nandi uria uchumi buthuki. Thaa iji umba kwithira nandi nguo icititie maguri. Na muntu uria aumite na reserve gwita town kugura nguo, atiji ejite kugura nguo ya mbeca ing'ana. Nejire ethira nguo niitire maguri. Akathithia atia? Akauga, "Kaba mbite kugura mutumba, ciu mbeca imwe, nontu nguo no nguo." Bwega sana, mutegeri Meru TV, guti njira itithioro, iu nio challenges imwe cia iria ikaraga na antu baria bendagia nguo. Na nandi kiri mucoro okwa, inkwenda kumuria kiuria kimwe aki. Mucoro okwa, uni ndirari gwakwa nja, uni na mwekuru okwa. Okay. Ndege yakurukire iguru na indithitie nchambe nguku. Twinthe twatega ndege iria, twamitegere na metho jang'ana? Bwinthe? Ti jairi? Bwega sana. Yes, ndenda. Riko, uni nkari nthiguru gwakwa twina mwekuru okwa, ndege yejira au. Twari uni na mwekuru na twina nchambe nguku. Twinthe twatega ndege. Ndege iu yategerwa na metho jang'ana? 100. Wes, Kagwiria o karanga. Oh, by the way, ikaranga nkono ukiendia aja. Kagwiria imbi uthithagia aja mutindo jo kangangi? Mpendeja karanga, soksi, peremende, soda. Yes. Thank you so much. Oh, kiuria kingi kimwe kiria nkwenda kuria Kagwiria ni atiri, batu turakari nthiguru na mwekuru okwa, na twina nchambe nguku. Ndege igitire iguru au rimwe pia. Twamitega. Ndege iu irategerwa na metho jang'ana? Irategerwa metho jana. What? Bro, what are you talking about, man? Riu, bwega sana. Mbita Mutuma. Mutuma, imbi uthegie mutindwa? Miraa mbendagia. Okay. Mutuma, kiuria giakwa ikimwake. Uni ndi njaja ju twina, uni na mwekuru okwa, na twina nchambe imwe nguku. Ndege ikejira iguru au uu. Tukamitega twinthe. Tutha tutegete ndege iu na metho jang'ana? Uri gairi. Uni twina mwekuru okwa. Twakara nthiguru aja. Na twina nchambe nguku. Ndege ikejira iguru twamitega twinthe, uni nguku na mwekuru. Ndege iu tutha tumitegete metho jang'ana? Jatano. Asante sana. Thank you so much. Ndumia kamura nandi. Ndumia kamura kamwe. Itenkire ja. Ra, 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 ra. Ndenda jumwe. Ndi betagwa Peter Kiunga Mutwiri na Tabitha. Ta Kiunga o Mutwiri na Tabitha. Ni ma Mutwiri atigura Kiunga wenka, inya Tabitha atingimba wenka. Na kiuria giakwa ntuku na rwiki mwake Peter Kiunga. Yes. Uni nkari nthiguru twina mwekuru okwa nja, na twina nchambe nguku. Tukari nthiguru tupoete kidogo, nguku, ndege yejire iguru pa. Twinthe twatega iguru twatega ndege. Ndege iretegerwa na metho jang'ana? Ndege ira, ki nguku? Uni ndatega ndege, mwekuru okwa atega ndege, na nguku etega ndege. Ndege iu etegi na metho jang'ana jonthe? Jatano. Asante sana. Thank you so much. Oh my God! Wow! Kwa Joel Kariuki Muchiri. Nite biashara ya Meru. Asante sana. Joel Kariuki, uni nkari nthiguru gwakwa twina mwekuru okwa, tunoki, ndege yagitira au chwa, na itwari na nchambe nguku. Nandi ndege Bro, what are you talking about, man? Ikurukirite iguru, uni ndatega ndege iria, mwekuru okwa atega ndege, na nguku niyo yategera ndege iria. Ndege iria yategerwa na metho jang'ana ja jonthe? Jatantatu. Jatantatu. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Ndio thithie hesabu wega. Thank you so much. Uni mbitwa Mpendara, mbitwa Mwirigi Mpendara. Ai, Mwirigi Mpendara na uko chonjo. Rigi ikari atiri, uni tukari nthiguru na mwekuru okwa tupoete, itwari na nchambe nguku au. Get out of here. Asante sana Mpendara, twite na mbere. Tukari nthiguru na mwekuru okwa tupoete, aje uju kwari na nchambe nguku, ari aje uju, na ndege niyo yejire iguru. Twinthe twatega iguru, twatega ndege. Ndege iria ikethira itegerwa na metho jang'ana? Uni ndatega ndege, mwekuru okwa atega ndege, na nchambe nguku etega ndege. Metho, i metho jang'ana jategere ndege iria? Jatantatu. Jatantatu? Asante sana. Bwega? Na wetwathithia ethabu bwega tu? Jairi. Njairi? Thank you so much. Bwega. Kinya ethira ti jairi, tegera Meru TV kiuria giaku gikethaa gigicoka. Nontu ni gukaria atiri, uni ndari na metho jairi. Ndaikia metho iguru, ndana ndege, mwekuru okwa na metho jairi, atega iguru, ona ndege, na nguku niyo yatega, indi yategera ritho rimwe. Asante sana.